Yes, rhandza ku mi amukela ka channel ya mina. Vito ra mina i Tiyiselani Khosa. So loko ku ri wa sungula ku vona channel ya mina, ni kombela ku ri u pressa like and then u subscribe ne. So yeah, so today la ku i vulavula timhaka ta Ben Mayengani. Ben Mayengani i striker. Ben Mayengani kahle kahle ku ya mina ni xi fanisa na Messi, ma swi twisisa, striker xin'wana xa nghozi ku dlaya. But between Ben Mayengani na Joe Shirimani, I think from the beginning ne vayisa lava a va tirha swin'we, and leswi a swi nyanyula ngopfu. Tinghoma ta vona a ti tsakisa hi lero loko u ya hala swi tsakisa, loko u ya hala a swi tsakisa. Mara hi ku tihomu loko ti ri swin'we exivaleni ta gembana, so kumela ku swi nga humelela leswi hi nga swi tiviki ku i cini lexi xi nga dlina xi va hangalasa va nga vi team yin'we. But ni pfumela ku ri n'wina wehe wa xi tiva, cause ku na maveriveri, wa xi tiva. So ni nga tsakela ku ri mi loko ku ri wa xi tiva, u nga commenta la u vula ku hey, kahle kahle vanhu va heza lava va nga va holovise hi swo fana na leswi na leswi na leswi na leswi na leswi na leswi. Mara swi vuye swi nyanyula ngopfu, cause loko Ben Mayengani na Joe Shirimani va hambanile, ku vuye ku ri na competition leyi yi nga hi nyanyula ngopfu hina vayingiseri. Ni ka ni nga tivi ku wehe i muyingiseri wa Ben Mayengani or u muyingiseri wa Shirimani na. Leswi swi nga dlina swi hi prove-la ku ri kahle kahle i mani loyi a nga na ti-followers ta ku tala between Ben Mayengani and Joe Shirimani. Leswi now swi nga obvious, no nga swi tivi ku ya wena ti-followers ta Ben Mayengani na ta Joe Shirimani hi tihi leti i ti vona nga ku ti tele ngopfu. Mara mina ni pfumela ku ri vayingiseri va Ben Mayengani va dlaya hi wena mani, va dlaya u le ku dlayeni ku ri xiyisa lexiya xi u vuye a hi komba vuswikoti bya yena, ku hi komba ku ri kahle kahle a wu fanelangi u depend-a ka munhu for anything. Ye i hi kombe timhaka ta ku anything is possible, cause ku ya hi mina ni pfumela ku Ben Mayengani a nga swi koti ku chaya, mara wa vuma miyisa luya i ntiyiso lowu nga rivaleni ku miyisa luya wa vuma, ku vuma wa swi pfumela. Ende hi leswi ni pfumelaka na n'wina mi rhandza so. Ende xikili xa yena miyisa luya i ku lexi ni nga dlina ni xi realize, no va ni nga tivi ku wena, mara ni ta rhandza ku na wena i commenta la ni kota ku tiva ku ri wena i cini lexi nga dlina u xi dyondza hi miyisa luya. Lexi mina ni nga xi dyondza i ku Ben Mayengani i munhu wa ku a i pfumela ku va stand alone, ku a ku na xilo na xin'we lexi nga ta pfuka xi ku yimisini evuton'wini as long wena you believe in yourself. Hi lexi mina ni nga xi dyondza hi kulukumba luya Ben Mayengani. And then lexi ni lavaka ku xi vula i ku Ben Mayengani ta tshama kha hi ku sapota mameni i na wena. Viva Mayengani, viva, viva, viva! Huma ka timhaka ta vanhu. And then pfumela ku ri huma ka timhaka ta vanhu i risimu leri ri nga ndla ri nga dzinganisa Limpopo na Machangani hi xiyimo xin'wana xa le henhla ngopfu. Ni tshemba ku ri lava nga humesa after yena va kokele xilogweni ngopfu, because miyisa luya lexi ni believe-aka xona i ku since a ri na ti-followers ta ku tala, swi kahle ku loko ku ri wena u muchayi, since i swi vona ku e xiyisa lexiwa, cause xiyisa lexiya hi vanhu va hosi Machangani kaya. Ni tshemba ku ri na n'wina ma swi tiva ku ri i Messi, xiyisa lexi a xi makeki. Ende xona xi swi prove-ini ku i President Mayengani. President Mayengani a hi swilo leswi a nga titwa ni nga ku i tithini, mara a hi swilo leswi ni nga ta ku ni nga swi kaneta loko a ku yena hi yena President Mayengani, ku ya hi leswi challenge leyi a nga huma ka yona na vahisa lava a phikizana na vona, ku ri va zamile swilo hinkwaswo ku swi endla, mara Ben Mayengani even today. Ni tsundzuka ku loko u hleketa kahle, ni hleketa ku. Before Benny Mayengani a duma swinene, a ku ri na tinqambi leti a ti ri a ti nghenelela, a ti ri ka competition leti a ti ri ka number one, mara ku te Ben Mayengani a sungula ku duma, ku ve na xihoxo ngopfu, ku ve na problem. Ni tshemba ku pfumelelana na mina ku ri ku va Ben Mayengani va n'wi pfumelelile that day, that second, ku ve na problem yin'wana yikulu ngopfu, because swi endle ku muyisa loyi a hangalasa ngopfu yin'wana mhani yisa lexiya. Ni tshemba ku na n'wina ma swi tiva, mara i ku namuntlha ni lava ku i vulavula timhaka ta ku yini, ta ku i ncini lexi nga xi dyondza hi Ben Mayengani, na ku i ncini lexi nga hambanisa vayisa lavaya, cause vayisa lavaya a ku ri xilo lexi a ku ri nchumu, mara ku ya leswi swi nga va hambanyisa hina hi nga swi tivi, swi tivaka hi vona leswi a hi lava ku tinghenisela ngopfu, mara ko va ku i swilo leswi ku hleketa hi wehe u ehleketaku ku nga va ku ri na ku vayisa lava a va lava ku hi nyanyula, kumbe ku na xo karhi lexi xi nga va hambanyisa na. Mara ni tshemba ku ri n'wina hi n'wina mi nga na mahungu ngopfu, na mi tshemba vanhu va ka hina, na mi tshemba. So yeah, subscribe, mi pressa na button leya ku ri yi nga ya komba ku ri loko se yi kha ni upload tin'wani ti-video ni ti nga mi hundzi. So vito ra mina hi mina Tiyiselani, ni rhandza ku mi khensa ku va mi ve na mina, mi yingisela channel ya mina, ku va mi communicate na mina, na ku va mi commentini ka video leyi, and ku va mi subscribe. I swilo leswi swi ni sapotaka ngopfu, swi ni motivate ngopfu ku lava ku vulavula na vanhu va ka hina hi swilo leswi va swi rhandzaka, hi swilo leswi va swi tsakelaka. So na khensa, pa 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 TK.